Zordi, nou finn fer le meeting lor HIV e lor ladrog. Kouma zot kone, se La Réunion finn chair par le Premier Ministre limem e so langazman ki li ena lor konba kont ladrog ek osi le HIV e kouma lareabilitasion. Zordi dan La Réunion, finn ena plizier minister, le NGOs e osi bann diferan otorite, inkli de Rodrig, ki finn vini pou partisip dan enn reynion parey. Nou finn pas an revi plizier item. Alor, dabor, se nou finn get enn ti kout kot nou ete avek le rekomandasion de la Komision, donk, ladrog ki ti ena, ki ti fer par le ziz Shamlamin alepok. Epi, nou finn get enn kout ki manier tou bann rekomandasion inn fini met an plas. Mo kapav dir zot ki preske plis ki 80% de rekomandasion ki inn fini fer, li deza met an plas. An parti, inn deza fini inisie, e se kelke rekomandasion ki li pa pe posib pou fer li, oubien li demann bann amandman a lalwa ki pou vini tre biento. Nou finn osi koz lor DOAP. Kouma zot kone, dan le rapor, ti ena osi le Drug Offenders Administrative Panel, e ladan, kot nou finn arive avek sa? Alor, deza, finn deza ena bann plizier technical meeting ki finn fer, inn fini fer le flou, e zis an som pou dir zot, se ke kan lapolis aret kelkin ki an posesion d'enn drog, e finalman, li fer tou le parkour penal. E la, avek le DOAP, li pou ena enn sans ki li kapav pas laparti de reabilitasion, e bann plizier reynion finn fini fer, e la, li lor SLO, lor latab SLO, kot biensir, sa pe drafte sa lalwa la, e nou atann tre prosennman ki lalwa pou ariv o parlman, kot nou kapav debat lor la, nou kapav vot enn lalwa parey ki tre, tre inportan. Trwaziem, le Premier Ministre finn osi pran not tou bann ladrog ki an se moman ki sirkile dan Moris e ki komie finn arete, komie bann trafikan finn amenn ladrog, kot lapolis finn fer plizier bann intersepsion e finn kone ki bann ladrog ki ena, lakantite, e bien tou bann trafficking ki ena. Alor lapolis, ladesou, finn donn tou bann detay lor la. Nou finn osi koz lor HIV, hein, lor lasitiasion de VIH a Moris. La, an se moman, kouma nou pe fer le depistaz, bann plizier stratezi ki ena pou fer le depistaz, kouma le tretman pe et ofer, e osi ki nou fer pou bann dimoun ki, kouma dir, inn perdi, par exanp, zot inisie zot tretman e apre zot pa resi kontigne zot tretman. Alor la osi, finn fer enn gro travay e tou sa, li pou akonpagne par enn nouvo action plan ki pou vini pou fer kouma nou kapav gagn tou bann dimoun ki soufer, kapav donn zot bann tretman ki bizin. Nou finn osi abord le size de paraphernalia. Alor, qu'est-ce que c'est le paraphernalia? Le paraphernalia, se enn kit. Alor, boukou fwa, nou ena bann toksikomann ki zot pran ladrog, mem si nou donn bann sereng pou pa ena bann kontaminasion avek bann sereng, me osi zot itiliz plizier bann ti gadget pou lakonsomasion de ladrog ki zot servi. Alor la, nou koz kouma nou kapav pou eliminn set kontaminasion ant enn toksikomann e lot toksikomann, kouma nou kapav donn zot sa ti gadget ki bizin pou fer zot preparasion, koumsa, an sort, se pa pou ankouraz dimoun vinn toksikomann, vinn droge, me pou diminie le risk de kontaminasion, parski ena plizier kontaminasion ki nou ena avek bann esanz de sereng, avek sa bann ti kit ki zot servi ant zot. Alor sa, se bann rekomandasion internasional ki osi nou pou adopte tre biento. Lane dernier, ti ena enn letid ki ti fer, nou apel li People Who Use Drugs, setadir bann dimoun ki pran ladrog. Se enn letid ki'nn fer par le National Drug Secretariat. Li, li'nn al get enn kout, li'nn fer enn letid pou kone ki group daz bann dimoun ki pran ladrog, ki bann tip ladrog zot pran, konbien misie, konbien madam, e ki manier sa pattern la. Li inportan pou nou konn sa bann informasion la. Koumsa, nou, nou kapav devlop nou stratezi, kouma pou fer fas, kouma pou donn bann tretman ki bizin, kouma pou kapav anpes sa bann dimoun la rant dan ladrog. Alor, le Premie Minis finn pran, finn get tou sa, e finn gete ki nou bizin fer avek bann rapor parey, ek bann survey parey, kouma li inportan pou ledikasion, kouma li inportan pou lasansibilizasion e kouma li inportan pou anpes ladrog pa zis vinn Moris, me anpes ladrog sirkile. Se bann informasion ki nou finn gagne avek letid ki finn fer. Alor li osi, le minister de Ledikasion finn vinn avek enn proze, kouma li a lekol. Le premie, li finn donn enn explikasion kouma bann diferan proze ki kapav fer o nivo de lekol, par exanp, prevansion, capacity building, bann profeser, kouma zot kapav kone ki manier bann zanfan, nou kapav donn zot bann instriman ki bizin, bann linformasion ki bizin pou ki anpes set zenn zenerasion pou al tom dan sa piez, seki nou apel ladrog. Vwala, set reynion finn pas avek tou sa bann plizier eleman, e la, le Premie Minis, biensir, li finn pran not tou sa pou ki la, nou, pandan tout lane, nou kontigne monitor, nou kontigne get enn kout ki kiksoz nou kapav fer fas, ki nou kapav inplimante pli vit, nou kapav amenn bann sanzman, e tou sa la dan enn sel bi, se le bi de nou fer tou, nou tou met, nou tou latet ansam, nou tou fer nou bann zefor ki bizin pou ki ladrog pa kontigne sirkile dan nou pei, pa kontigne al tous nou bann zenn, e biensir protez zot tou, anfet, selman pa le zenn, me tou bann dimoun, mem bann dimoun ki tom dan ladrog, kouma nou kapav retir zot, nou met zot dan le kouran normal de lavi.